tasing di piaman sabala pagarante ombak mamaca di lamanya Osadang nancai tinggan banyak kabata bangkale kini disambung pulau tinjauan taluk kasih paninjau biduk nandi lalu kok nyampang banyak tabang kali lamu bana rusana manunggu tadi kanala di pol 3 balik kini masuk ke polampe balik samu bau sao barang kita dibilang carito kini disambung carito nangko kaninyo malah siram di pandai di maumbu galabu batang segala buat tumbuhnya di dalam rimbun dek lai pandai ramli maumbu namo juo kaider pai raun malam nangko waitu wana kok dibilangkan barangke lewat jam 8 najoto inyo tupai satunya duduk ate oto kontak di beong masini dwi oto lah jalan yo kancang bana oto balari dan kadang lari ne 60 kadang-kadang 80 bunyi sarasa koto baru bunyi lang kisau lari oto indah di jalan lah di palamu labu kadang kelo bakelo labu ketek siku basiku pudiang ngame kutimba jalan indah di jalan lah di palamu kain cawu panjang 9 laput tajelo di burando dari jauh lambe di jalanan dituju hampir tiba di apa tanda malahnya katibu ladake ke danau kurinci satu tibu di danau kurinci baputayu oto balari bakato malah sikaide di marang liurang naramin dak jauh dolai dari siku hari lah lewat jam 10 lagak ragu malah sikaidir oto balari lari yu naninyo siram linangko indaknya pikian dolai samalam tu kironyo lah jauh malah palarian oto latibu malah dinalangang bakato inyo sikaidir kama kita ramli kata inyo tanang saja lah kawan dia tioto kironyo dek jauh oto balari lah baranti di ujung tapi danau satu baranti oto di sinan turunlah katonyo masih ramli kini turunlah sikaidir marotawa di bawah ko maroko kita katanya satu disawi rupo itu gak ragu sikaidir turun baalo kok ragu malah turun ba itu kata si ramli gak came juo sikaidir bedo kok nyebun di malam lagi ini tenei
sikai derinda kuang danga ambo mangece mangalo ambo turun di siko banalo kamarota ricai tampe nanggarang amin disinan berang siram di nanti nyerangwi tangan sekutiko iyo came malasi kaider dak yo namu turun dari oto tasentak kari tujuh kelo di dari tadi ambo di maimbo dari tadi ambo di mangece dang ado sikai dele tawang di badan diri ambo supaya itu bini ambo baitu katonyo siram linangko balalu aswang dake bini ambo baitu bana katonyo turunang dari oto nangko nyorangwi yuo malah disiram lin naninyo indak namu turun nyo sentakkan kari di pinggang nyo tikam dado jo karinya di satu dapetnya kane kari mamaki ate oto nyelo tarik ke bawah satu nyelo tarik ke bawah basira andara di tapi danau cali malah si kaidir alunya mati badannya langsung nyelo ke tapi danau nyo masukan ke dalam danau kuan satu nyelo masuk danau ya merah danau kanedara baitu warna masih kaider itu lainnya siram li kok nyampang indah itu nanti jadi baris tuanya kasih soyu biar ndak mati dalam danau tangguang rasa ikan pembalasan kawan di dalam danau naninya malah siram li ionya naik kate oto nyaidikan masih noto nangkonya cabut lari dari sinan cabut lari malah dari danau tuyo ke menuju ke rumahnya indak lama malah semalam tu ndak sampai 2 jamnya joto menuju rumah badannya tempat tinggal tuanai kancang oto di balari matibo di rumah tempat tinggalnya nyoimbau piek suparia inyo kiniko suparia de aria lulu lewat malam padangannya kamai bonyo langsung ke pintu sekutikonya singkoan pintu labu gadang oto tetaga di halaman siram dinai ate rumah tekajwi lainnya suparia mangapo abang bantu iko tuan